Njengoba ubona enye yendlela yokuyikhusela kukuqinisekisa uba i-community le iyinxalenye yale program kuba urhulumente wase-South Africa akazukwazi uzohlala apha from Pretoria nasebhisho nakwamasipala egada i-community asset enjengale. Asiyonto nje yakwaThambo le, abantu abazawuhamba apha bazawusuka kumazwe ngamazwe ehlabathi bezowukhavarisha lento siyibonayo entle kakhulu apha. Kodwa ke siyacela ukudlulisa amazwi kwi-community ngokubanzi into kokuba ezi zinto ezinjengezi ezenziwa ngemali yabarhafi zizinto zabantu, and siyabacela abantu bazijonge baziqwalasele. Urhulumente uzawuzenza security plans zoba kugadwe apha. Injongo zethu kukuyiphuhlisa ngakumbi le concept njengoba uyibona ngoku, ibe nendlela ngendlela zokuheha abakhenkethi, bakwazi abakhenkethi xa befika apha bakwazi ukuchitha ubusuku, babe nale feeling yokuba bekule ndawo OR Tambo wayezalelwe kuyo. Bakwazi uvuka batye into zalapha, bahlala apha nabantu balapha besesherisha ii-experiences zobomi babantu balapha. So but ke njengoba ubona sizamile ukwenza ezi minimum arrangement ze-fencing nentontoni, but into ebalulekileyo kukuba abantu igadwe ngabo lento, kuba i-fencing izawuqhawulwa, i-security esihleli phaya sisenokubotshelelwa sishwe sihleli phaya. Abantu mabayazi uba lilifa labantu basembizana, u-OR ngunyana wabo obenzele ilifa elingenawuhluthwa bani. Sibhala imbali ngokutsha ka-OR, ibhaliwe ezincwadini, bazamile abantu, kodwa uba besingade siyibhala njengo-OR ozalwa enkantolo, besizawuba asikayenzi kakuhle loo nto. So lo mzila wenkululeko sithetha ngawo ibikhokelwa ngu-OR, uingcambi zawo zilapha enkantolo. Sizomilisela ke loo nto khona ukuze umuntu othetha ngo-OR angathethi ngo-OR as an international icon okanye as a leader of the ANC, athethe ngo-OR as umntwana wasenkantolo okhulele enkantolo, ene-experiences zabantwana bonke, wahamba indlela njengabantwana bonke. So apha sizowukonektha ke nabantu bakulo OR ne-community nezihlwele zakulo OR ezilapha, ukuqinisekisa into okokuba le nto sizama uyenza nalo mzekelo siwuthumelayo, sizama ukuba abantwana balapha bayazi uba nabo basenofana no-OR, kuba no-OR wayekhule njengabo, wayezelwe njengabo. Ukuba nje bayakwazi uzimisela kwinto abayenzayo, bayazi into okokuba isizwe sisenoxhamla.